Confederación Sindical Única de Trabajadores irpiristi qhanañcht'awayarakiwa. Aka tuqitxa Central Obrera Boliviana tuqina irpiripasti pantjasiskarakiw yaqhipa arst'äwinakana irptäwinakan sasa sawsawayaraki. Nanakaxa gobierno tuqirusa aljantatäpkirist sasarakisa arst'awayaxa. Antisansa mayacht'asiñäni sasawa ukhamata jupaxa yatt'aniwayaraki. Pasiri urunakaxa Guido Mitma Central Obrera Boliviana p'iqinchiri sawayiwa. Pusi federaciones de trabajadores aljkatatawa gobierno tuqiru. Uka taypinxa jikxataschispa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos. Akhama arsuwinakatxa jilata Feliciano Vega Montes CSUTCB p'iqinchiri qhanañchawayiwa sasina. Organizaciones sociales tamanakawa irpxarupxi gobierno, janiwa yaqhakiti. Kamisaraki aljkatasiw utjaspasti, gobierno jiwasankchixaya sasaw qhanañcht'awayaraki. La Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, los hermanos interculturales, los hermanos de CONAMAQ, las Bartolina Sisa y otras organizaciones, incluso la Central Obrera Boliviana, es dueño de este gobierno. Nosotros no podemos ser vendidos al gobierno, sino el gobierno es de nosotros. Por lo tanto, la Central Obrera Boliviana es parte de este gobierno. CSUTCB p'iqinchirixa sawayarakiwa, ch'amanchasipkakiniwa organizaciones sociales tuqinakan mayacht'asiwipa, campesinos, mineros, fabriles, mayaki ch'amanchapxañapataki proceso de cambio. Una cosa es el don Guido Mitma como conductor de esta ente matriz y no puede confundirse. Queremos decir al hermano Guido Mitma, nosotros vamos a seguir manteniendo la unidad.